Эрнекунпа шӑматкун пӗтӗм Раҫҫейӗпех налук инспекцийӗсем уҫӑ алӑксен кунне ирттереҫҫӗ. Ҫав кунсенче налук тӳлекенсене Шупашкарта та хапӑл тӑвӗҫ. Тӗп хулара пурӑнакансем хӑйсене канӑҫ паман ыйтӑвӗсене татса пама пултарӗҫ. Енчен те сирӗн мӗнле тетӗр пурлӑх пур пулсан автомашина, ҫӗр е ҫурт-йӗр вӗсемшӗн налук тӳлеме манса каймалла мар. Ӑна налук службинчен ярса паракан хыпарлав хучӗпе тӳлесе татмалла. Енчен те эсир ҫакнашкал документ илтӗр пулсан е илмесен те тата ҫавӑн хыҫҫӑн ыйтусем сиксе тухрӗҫ-тӗк, инспекцири уҫӑ алӑксен кунне килсе вӗсене татса пама пултаратӑр. Ҫавӑн пекех ҫав кун налуксене мӗнле тӳлемеллине, мӗнле ҫӑмӑллӑхсем пуррине тӗплӗн ыйтса пӗлме пулать. Пирӗн республикӑра ҫак пурлӑхшӑн тӳлекен налуксенчен ҫак вӑхӑтра тӳлемелле. Ҫӗр налукӗпе ҫурт-йӗр тӳлекен налуксем пӗрремӗш ноябрьтен каярах мар тӳлемелле. Вара транспорт налукне пирӗн тӳлемелле пиллӗкмӗш ноябрьтен каярах мар. Уҫӑ алӑксен кунне килекенсем компьютерпа усӑ курса Федерацин налук службин онлайн-сервисне кӗме пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне интернетра харпӑр хӑй кабинетне регистрацилеме май килӗ. Кунта налук службине ҫитмесӗрех парӑм пирки пӗлме, квитанципе хыпарлав хутне пӑхса илме пулать. Кирлӗ-тӗк вӗсене вырӑнтах пичетлесе кӑлармашкӑн та май пур. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов.